Shalom lekulam. Ihet ma bang uva chu Chafetz Chaim hi koi ham tia le, kum ijat ham phat masang a, Chafetz Chaim Rabbi Israel Meir Kagan hi eiho Israel chate kikah a lashon hara ahat val jeh a, ama in lekhabu hoitah khat ana sut Chafetz Chaim kiti. Hiche lekhabu hoitah hi ipi chungchang thu hi ham tia le, lashon hara chungchang thu ngen chang ibola phalou ham, ipi ti itobang chu lashon hara ham, itobang chu rechilut ham ti chungchang thu ngen tin. Day to day cycle a khat a Manchester a Rosh Yeshiva pa in day to day khat a, niseh a, nisim niseh a, chapter khat khat sim theina dinga eina gontoh piu chu hiche bol diu hin tin. Masapen ten sim leu hen, day 1 ni khat hiche hi. Niseh a hithei a le, hiche shiur khat khat, lecture khat khat hi ka ngaichai cheh diu a chu thil hoi pen tah hung hin tin ti pa chu kan sei nom e. Masapen tah a preface hin tin, Sefer Chafetz Chaim a dinga preface pa hi pan pan in tin. The Chafetz Chaim begins his classic Sefer, The Chafetz Chaim, by painting a picture of the world and our place in it. Chafetz Chaim in a lekhabu Chafetz Chaim chu, vannoi leiset chule, hiche leiset, vannoi leiset chunga ichanmun ding dan u thudol a apan in ahi. He begins, hitin apan in ahi. Hashem separated us as a nation. He gave us His precious Torah and He brought us to Eretz Israel. Hashem in nam khat hina dol a eina khentoh in, namdang a kona eina khentum uvin, a Torah ngailut, a Torah thupi tah chu eipe uvin, chule Eretz Israel gam a eipuilut uvin ahi. Why? Ipi dinga? For what purpose were we chosen? Ibola eiho eina kilhen u ham? The Chafetz Chaim answers that we were chosen to perform Hashem mitzvot. Chafetz Chaim in donbutna chu eiho hi eina kilhen lou jeh u tah u chu ipi ham tia le Hashem mitzvah bolna dinga ihung kilheng doh u ahi ti chu. And thereby earn enormous goodness and reward in this world and the next. Chutile eiho in hiche leiset chunga, chule ahung lhung ding leiset a kipaman tampi tah isan theina diu ahi. The Chafetz Chaim notes, hitin asei in ahi ti chu Chafetz Chaim in. However, that Hashem gives us a gift in a manner that is totally different from that of a human being. Ahinla thil kidang tah khat chu ipi ham tia le, however, that Hashem gives us his gift. Hashem in eipeh dan u hi mihem khat gift apeh toh kibang lou hel ahi ti chu Hashem in eipeh dan u aman, ti matana eiho thilpeh eipeh u hi. Mihem khat le mihem khat kipeh toh kilou hel ahi. A person who presents a gift and then sees that a recipient does not appreciate its value might feel inclined to take the item back. Mi khat chun, mi khat nang tekahna bangin kei hin mi khat ko pa koma hi gift khat gapeh ta chu. Chupa chun ka gift peh pa chu angaisang lou ahi a le, ka kinunglah nom chu. He might reason that if the recipient does not recognize its value, the gift should go to someone else who does recognize it. Hiche ka thilpeh angaisang lou jeh a chu, angaisang khat pa joh ka kipe hen lang hi la phante tia ka gel mai thei ti chu. The gift should go to someone who does recognize it. Hashem, however, Hashem vang chu achom beh ahi na ti chu, acts differently. Ama vang chu, Hashem vang chu achom beh in natong in ahi. When earlier generation he saw that we did not appreciate his Torah, he sent us prophet to help us recognize the value of his precious gift. Hashem in, eiho in, Hashem in eipeh u gift, vannoi leiset a kona eikhentum uva Torah eipeh uva, Israel gam eipeh u chu. Hiche chu eihon ikimu talou phat uva, ahoi dan ingaisang talou phat uvin, Hashem in eihet, hiche ingaisang theina ding uva, hiche gift eipeh, Hashem in gift eipeh pau chu. Alet dan thupi dan ihet theina ding uva, eiho Nevi'im, themgao eisolpeh uvin ahi. When the era of prophecy came to an end, at the start of the Second Temple period, we still live in our precious land, divine presence still rests in the Beit Hamikdash. Hiche themgao khang chu ahung kichai tah jeng vang a chun, Second Temple khang ahung kipan in, chule Second Temple khang a chu igam theng sung uva cheng nalai uvin, chule Hashem umpina pa jong chu Beit Hamikdash a houin theng a um thotho nalai in ahi. Providing us with a golden opportunity to serve Hashem and fulfill all His commandment in the way that He desires. Hashem in aman adei bang tah a eihon jong hilanga ama Hashem lunglam jouse chu hoitah a ibol thei diuvin Hashem in lampi eihonpeh thotho uvin ahi ti chu. But we become entangled in the web of sinat chinam and lashon hara. Hinla eiho vang chu ipi tam tah le khat le khat kivetda tona, kingailut louna. Chule lashon hara a iki-o den uvin, tia chu iboi den tauvin. And because of disunity brought about these sins, our Beit Hamikdash was destroyed and we were exiled from our land. Chule hitia eiho khat le khat kingailut to talou hiche tabang chonsetna ibol tah jeh uva, kitolouna chonsetna ibol talou jeh uva, ibol le khat kitolouna chonsetna ibol tah jeh uva chu, Beit Hamikdash akisutan, chule igam theng uva kona ikinodoh u ahitai. The Chafetz Chaim states, "From then until now, each and every day, we pray Hashem that He should bring us near to Him, as His promises many times throughout His Torah." Tunia, hiche phat, Beit Hamikdash hung kisuhset a kona chu, tuni chan geiyin, Chafetz Chaim asei chu. Tuni chan geiyin, Hashem komin niseh le, ama toh kinai thei in diuva chule ama in a Torah thuthenga eina kiteppi ma bang uva chu hiche ho jouse chu ahung kisuhbulhit loi le thei in dinga itao jing kei uvin, yet He has not answered our prayers. Hinla tuni chan geiyin jong Hashem in itaonau subulhit naipoi ahi ti chu. Hita Chafetz Chaim concludes, Chafetz Chaim in tia achaina ahin semin, hita we are the ones who are to blame for this. Ijeh inem tia le, ti chu, tuni chan geiya ibola itaonau san deh nailou ham tia le, eiho le eiho ikingoh nau ding, ikingoh na ngai u ahi ti chu, ajeh chu. The 2000 years of exile is not a continuous punishment of the sins of those who lived during the Second Temple era. Tuni chan a kum 2000 geiya, temple hung kisuhset jou, kum 2000 sung sese a hi, tuchan geiya temple hung kisahdoh lou uva, eiho ichonset nauva dinga eikigot jing kei u hi adang ahipoi. Hilaiya temple khanga thil ana bolse pa ho jeh a, lekha temple khanga ana kimuto to nau jeh a chu tuni chan geiya tia hi ithoh u ahipoi. Hashem stands ready to end the exile immediately. Hashem chu hiche kikaimangna i um u hiche gangchel a chailoi dinga hi kigo chaisa um jing kei ahi. Were it not for the sins of Sinat Chinam and Lashon Hara, which continue to wreak destruction among our people. Khat le khat kimuda tona le Lashon Hara chu ana um hihen lang le, hiche teni chu tah tah hi tuni chan geiya hi, adang hipoi tuni chan geiya hi, gotna a, kisuhchimitna a ihung um peh peh jing jeng u ahi ti chu. Toda rabba, chu nikhat nia hung hinte le ban hung ve peh u te.